Bismillahirrahmanirrahim. Yang kami hormati Bapak Kepala Bidang Pendidikan di Kabupaten Wajo, kami hormati Bapak Koordinator Wilayah, kami hormati Bapak Komite, kami hormati Ibu Kepala Sekolah kedua-duanya, 23 dan 265. Kami hormati pengawas yang sempat hadir, kami hormati Bapak Kurikulum, ibu-ibu seluruh guru yang hadir, serta orang tua murid juga, anak-anakki saya cintai dan saya banggakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, allazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ila akhir ayat, sadaqallahul azim, wa balaga rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala zalika minasy syahidin wa syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang sempat hadir, anak-anakki semuanya, tennaki naa. Jadi, itu guruta tadi menyampaikan siapa yang tenang dan menjawab nanti pertanyaan harus dikasih hadiah atau amplop. Amplop itu ada isinya, bukan amplop saja. Ada isinya, insya Allah. Jadi siapa yang tenang, insya Allah, dan menjawab nanti pertanyaan, pasti dikasih untuk sebagai motivasi bagi anak-anak kita semuanya. Bapak dan Ibu, kita melihat jam menunjukkan jam 10.30, sitengngana 11. Jadi, Ibu dan Bapak, kita pada hari ini di sekolah kita ini 265, kita melaksanakan namanya Isra Mi'raj, peringatan Isra dan Mi'raj Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi oleh orang tua kita, Pak Kabid, dia memberikan motivasi bagi anak-anak kita yang tahu yang dinamakan Isra dan Mi'raj. Ya, Isra dan Mi'raj. Kalau Isra itu adalah perjalanan Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, perjalanan mulai dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Nah, jadi itu perjalanan Isra. Kalau Mi'raj, naik ke atas. Ya, naik ke atas. Nah, itu sampai di Sidratil Muntaha. Nah, jadi justru itulah anak-anak semuanya, ada yang jawab tadi, dikasih hadiah, walaupun tidak sempurna. Ya, tapi bagi motivasi anak-anak kita supaya dia cenderung menghafal itu lagi, apa, pengertian Isra dan Mi'raj. Ya. Bapak-bapak dan ibu-ibu semuanya yang hadir, sudah lama kita duduk, dan peringatan Isra Mi'raj itu adalah, intinya adalah apa, anak-anakki semuanya? Intinya Isra Mi'raj adalah salat, salat lima waktu. Salat lima waktu. Yang dinamakan lima waktu mulai dari duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Subuh. Jadi ini sempajangnge, Bapak dan Ibu, kalau kita melihat apa ini tema kita, mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan berakhlakul karimah. Itu mencintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bagi anak-anak kita, harus kita mengajarkan juga apa-apa yang pernah dilakukan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Juga hadirin sidang jamaah, anak-anak semuanya, yaitu adalah berakhlakul karimah. Iya. Jadi, de'na gaga cokanjai narekko sempajangnge ipaggurungengngi anak-anakta untuk berakhlakul karimah, berakhlakul karimah. Untuk mencintai Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, apa yang dia pernah laksanakan Rasulullah, kita laksanakan seperti apa? Adalah salat lima waktu. Justru itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda pada hadisnya, dalam hadisnya, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa yang mencintai saya, insya Allah saya bersama-sama dengannya di dalam surga. Insya Allah. Jadi anak-anakki, nigi-nigi pojiwi Nabitta, sibawaki matu Nabitta ko ilalenna surga. Insya Allah. Bagaimana cara mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kita melaksanakan salat lima waktu. Jadi, siapa yang selalu melaksanakan salat lima waktu? Weh, mega ladde. Nulle sempajang ni ro napegau, nulle ni laksanakan lima waktu. Apa pura si massempajang loro, de si massempajang asara. Ya, namanya lima waktu, nanaki semuanya, namanya lima waktu. Mulai dari apa? Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Itulah namanya lima waktu. Itulah namanya lima waktu. Jadi ini ibu dan bapak, orang tua murid yang hadir, aku ini monro berperan kita adalah sebagai orang tua, Pak. Iya, sebagai orang tua. Makanya lagi, yaitu sempajangnge harus kita membiasakan anak-anak kita. Harus kita membiasakan. Kenapa? Karena ada pepatah mengatakan, "Ala bisa karena, ala bisa karena biasa." Tapi ko emma'na de nassempajang, bekku carana lo napabbiasa anakna. Iya. Jadi ini hadirin sidang jamaah. Ai, iya, Bu. Akko purani, Pak, isuroang anakta massempajang, pamana, "Nak, sempajaki, sempajaki, loroi, Nak, sempajaki, sempajaki, asarai, Nak, sempajaki." Iye, mangaribi, Nak, sempajaki, isai, Nak, sempajaki, subuh, Nak, sempajaki. Akko purani tuli tasuroang mappakkuro nare napegau'i, leppeni idi tomatoae, hadirin sidang jamaah. Iye, leppeni. Tapi yang menjadi masalah, Bu. Jadi mari kita lanjutkan. Namu de itu je ni pakai ammi, maloppo mua. Iya. Jadi, ibu-ibu, kita membentuk karakter dan berakhlakul karimah anak-anak kita seperti sholat. Iyanaro, Bu, Pak, loka makkutana. Ku tateddu anakta ku elei, aganna tateddureng? Sikolana? Sala-salangi? Iya. Akko sikolana mi tateddurengngi ku elei, mega mopa anak-anak terlambat. Mega mopa anak-anak terlambat. Tapi narekko sempajanna iteddurengngi, itu lebih bagus. Itu lebih bagus. Kenapa? Karena sholat itu mengajarkan kita disiplin. Mengajarkan kita disiplin. Karena Allah berfirman dalam Al-Quran, "Inna sholata kanat alal mu'minina kitaba mauquta." Sholat itu lebih bagus kalau kita kerjakan pas pada waktunya. Justru itu anak-anak kita, Bu, akko sempajanna tateddurengngi, insya Allah de'ga anak terlambat. Pekko carana? Enak, otoni massempajang, otoni massempajang. Bangun, bangun, sholat subuh. Kalau sudah sholat subuh, ananda, tolong pergi mandi. Sesudah mandi, berpakaian, siap-siap ke sekolah. Tidak ada lagi anak-anak terlambat. De'gaga anak terlambat. Akko sempajanna mua tateddurengngi, de'gaga anak terlambat. Itu jadi sholat adalah dia mengajarkan kita disiplin. Insya Allah. Iya. Nah, ini ibu-ibu, kenapa? Karena sholat itu lebih baik kita dilanjutkan pada waktunya. Jadi, ini Ibu, Bapak, jadi kudakki denre pakkolingi makkeda, iya ku tateddui anakta, tolong sempajanna tateddurengi. Apalagi ko lima anak-anak, lima to kamara. Akko sikolana ba tateddurengi makkeda enak, otono massikola. Iya ko purai teddu koe to jokka si ko kamara seddie, matinro fema iya. Matinro fema. Nasaba magi sikolana mettomi ba tateddureng. Coba gere, otono massempajang. Akko ciako massempajang, uboloko tu yarega weppi ko wae. Akko moto ni iya noto na lokka massempajang. Pura ko na massempajang, silakan mandi. Sesudah mandi, pakai baju baru menuju ke sekolah. Degaga anak terlambat. Justru itulah isinya Isra Mi'raj ini, hadirin sidang jamaah, untuk membentuk karakter anak-anak dan berakhlakul karimah. Degaga cau narekko sempajangnge, hadirin. Jadi ini Ibu dan Bapak, kita lanjut sedikit. Jadi itulah fungsinya sholat, gunana sempajangnge. Atau narekko toli ipegau, insya Allah anak-anak kita juga ikut, pabbiasa anak-anakta massempajang, itu Ibu. Begitu. Kenapa? Ala bisa karena biasa. Itulah fungsinya sholat yang pertama. Fungsinya sholat yang kedua, sholat adalah dia mengajarkan kita jujur. Dia mengajarkan kita jujur. Coba gere mitai. Ibu dan Bapak, akko engka pegau'i sempajang lima wettuewe, namakanja massempajang lima wettunna, insya Allah, inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Itu salat adalah mencegah kita dari perbuatan yang mungkar. Jadi, fungsinya salat yang kedua adalah dia mengajarkan kita jujur. Malempu, Ibu. Coba gere mita, Bu. Akko engka tau makessing sempajang lima wettunna, iyana makessing mua nakkeguna sempajanna, berarti degaga fanga-fanga. Degaga fanga-fanga. Iye, degaga fanga-fanga. Makkeda magi, salat memang mengajar kita jujur. Bahasana, iya ko tengnga benni nappa ipegau sempajang issaewe patanrakang. Mate lampui, iya, ko mate lampu nappi duanrakang ipegau na mate lampu, akko toni ilalenna kamara'e, napatanrakangnge. Tentu ipatterru mato ipatanrakang. Magi dipatterru? Nasaba memang rakanna patanrakang. Benengnge loki maceko-ceko, de'na dipatterru patanrakang, nasaba magi de'to gaga mitaki mate lampu to. Justru itulah hadirin sidang jamaah. Jadi justru na, makkedae, degaga fanga-fanga ko makessingngi sempajanna tauwe, hadirin sidang jamaah. Justru engka biasa anak muda, aga napau, Pak Ustaz, de metto gaga passempajang mennau. Degaga tau massempajang mennau. Kada kabbe ku carana kade. Degaga tau massempajang mennau, purapi. Purapi nasu massempajang nappa mennau. Makkadaka, iya ko mappakku metto. Itu insya Allah hadirin sidang jamaah, iya ko makessingngi sempajang lima wettunna tauwe. Betul itu, inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Nulle loki bango-bangoangngi tauwe, loki ceko-cekoangngi tauwe, loki balle-balle tauwe. Tapi makkeguna sempajangnge, hadirin sidang jamaah, insya Allah tidak jadi lagi. Kato tau makkeda, magi bale benena anu, magi bale anu, massempajang mato, na balle mato, mennau mato. Depa nakkeguna sempajangnge tu. Nappi napegau. Apa ko makkeguna sempajangnge, pasti itu tidak mau mencuri lagi. Iya, ko mitte HP, natiwi ko masiji'e, napengumangi. Iya, namungkangi. Tapi ko to de namaceko-ceko, massempajang mato na, tapi nappi napegau sempajangnge, mitte i HP langsung nabalu, nasaba magi, nasengka to kongkai balanca si. Ini hadirin sidang jamaah. Jadi, iyanaro Bapak dan Ibu, dia mengajarkan kita apa, disiplin, mengajarkan kita jujur, itu sempajangnge. Apalagi salat itu dia mengajar kita tawadu, mengajarkan kita tawadu. Bettuanna mappakatuna ale, mappakariawa ale. Justru enaro naro, naseng alena, tomatoatta ro Bapak Korwil, tenangki jolo di. Tenangki jolo, Nak. Makkeda itu sempajangnge bangsana naro naseng tomatoatta Bapak Korwil, makkedaewe, iyaro ananata ipabbiasai. Ipabbiasai. Magi, Bu, Pak, terutama kita orang tua murid, terutama kita orang tua murid. Kenapa? Karena orang tua itu adalah guru yang pertama. Kemarin saya juga, apa, bahas di sebelah itu, guru yang pertama adalah orang tua. Nah, dua bawang, Bu, Pak. Ako loki bentuk karakterna anakta berakhlak mulia dengan mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malemma ni. Magi, dua tomi bawang. Iga ero? Orang tua murid dengan guru. Insya Allah akan terbentuk anak-anak itu dengan bagus. Kenapa? Pertama, guru adalah apa? Guru yang pertama adalah orang tua. Di mana itu? Di rumah. Contoh, itu kan Nabitta napuada ko hadis makkeda, iyaro kewajibanna to matoawe, yaitu adalah wa adabahu, pagguruangngi anak-anakta ade-ade. Iya, pekko carana? Iya ku yewa ada, iya ku ye tewa ada, tewa ka ada nak, kedaki iye. Idi pemeng mewa ada nata, iye na, idi anutta. Apa magai? Nasonaro tomatoatta ro makkedawe, itu anak adalah kaset kosong. Adalah kaset kosong. Aga mulisekengngi, iya to tu tama kotana. Justru itu Nabitta nappagguruangngi, iya ko bunga jaji ananae, bangi doccili atauna, kamengki doccili abiona. Aro nasaba male, pammulai perengkalingewi ri gongkana, asenna Puang Allah Ta'ala, asenna Puang Allah Ta'ala. Justru itu lo, hadirin sidang jamaah, mappakero, makkeda male, wa adabahu, pagguruangngi ampe-ampe ananatta. Seperti itu, basana idi tomatoawe, aja tawiti-witangngi anatta manre tettong, menung tettong. Pekko carana je? Iya makna ko menung, iya mana maja tongkangi kacewe ku cappu wae, menung tettong. Jadi ku sikola ipagguru ro nanae, makkeda nana, he, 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 he. Jangan ki minum berdiri, Nak. Tidak baik, marah tuh Tuhan kalau minum berdiri ki. Ih, kenapa beli mamaku dengan bapakku di rumah selalu minum berdiri? Jadi napalesungeng ki nanae. Napalesungeng ki. Ih, napalesungeng ki, Bu. Seperti anak-anak seperti ini, Bu, toh? Makanya ki bahasa anak SD maku. De tu nalo mabbelle, de nalo mabbelle. Iya, de nalo mabbelle. Jadi, iyanaro makkeda, pagguru nata aja nabbelle, bahasana ro naseng tomatoatta ro makkeda, mello tabe. Iya ku tasuro matteka ku bali bola mello aga-aga, tapodangngi jolo, tapangaji-pangaji wi. Nah, iya atteka ki mello ngekka, lamba cena, Tante Isa umpamanya, ako kecuali aja na tanenna, ako de tasenna, tatudang. Abbere sellekki jolo tama, nappa tudang, nappa ki mabbicara. Iyaro tante narongkani tamana. "Assalamualaikum, Tante." "Waalaikumsalam, Nak. Magi, Nak? Magi, Nak? Magi, magi?" Iyaro nanae tuli itanai, itanai. De nalo mette nasaba ipodangngi ko makna. "Duduk dulu, Nak, baru bicara." Tudang jolo, nappa mabbicara. "Tante, kasih gare lamba ceta mamaku dua aro." Iyaro tantena de nalengngi jolo lamba ce, nakkatenni jolo temunna. Kessinna sifa'na ana'na tauwe. Aro, itu tanainya magi, Nak, magi, aga, Nak, aga. De nalo mabbicara ko de natudang jolo. Magi, pole ko makna hadir. Inilah guru yang pertama adalah orang tua. Jadi, itu nana ini nalo, pokokna maga talisekengngi otakna mappamula jaji hadir saja tong itu. Iya, insya Allah. Sebab magi kaset kosong. Nah, itu yang pertama. Apalagi wa adabahu, hadirin sidang jamaah. Bahasana ero. Pekko dia carana, Bu? Na idi matoje pagguru anakta tuli mabbelle. Idi mato pagguru. Justru itulah guru, apa, guru yang pertama adalah orang tua. Pekko carana, ipagguru anakta mabbelle. Bahasana ero, ako engka passingetta matu, bahasana makkarisaki, isingeng pa je nang, isingeng pa. Isingeng pa napa na berak duit. Ko engka passingekku matu nak podangi nak, akkeda ko, degaga makku, messu'i makku, matu na, lo tongekki ga messu ma, mego tu nanang ka maka pilarang, kada manu messu, aro, akkeda ko degaga, akkeda ko degaga. Nakko nana bangsana iye bu, bangsana naik kelas 2, depa nalo mabbelle. Magi, nasaba walli mopa. Engkani passingeng, aga napau. Assalamualaikum, Nak. Assalamualaikum, kale. Waalaikumsalam. Loka tanaiki, Nak. Engkami mata, Nak. Engkami mata. Engkami mata. Naseng, napodakka je, Nak. Aga napodakki, akkeda ko degaga messu'i, naseng, Messu tongeng ga matana, ah? Messu tongeng matana, engkami kilala. De nalo mabelle. Iyaro mana massubbu ko monrinna pintu. Gangkanna ero pintue lobbangi kosong mappakkue. Jaji koro monro massubbu irita ajena. Akko passinge'e. Pakko balena baja kulo massu mata suro pacce manengi ajena, Pak. Koro mita dua. Jaji ini Bapak dan Ibu. Jadi pekko cara. De nalo mabbelle ananae, alena tuli suro mabbelle. Akkada ko de gaga, akkada ko de gaga. Loka jokka tega ma, akkada loka, akkada banu massu'i. Lo tongki massu, ade, kamaka bila aro. Bahkan na berdiri anakna napassa mabballe. Jadi ini hadis saja ma. Jadi ananata bangsana ro minung tettongnge aga, aja lalo tafitu-fitangi. La yashrabanna ahadun minkum qaiman, wa man nasiya falyattaqi. Ini hadis saja. Memang itu nacammettoi Nabitta. Minung tettokki, manre tettong aga. Iya, sebab magi. Tapi pekko carana, namma malana nanre ku benne manre tetto jokka-jokka aga. Pekko cara. Jadi ini Bapak dan Ibu, coba gare mita bangsana, pe mega tona wita tilong Palembang wi bara'e. Iyaro kongka anakna beccu, nellingeni kareta-kareta, nappa nasoro ku wiritattane, aku wiritattane tuli natempu, natempu jokka-jokka, la ilaha illallah. Magi to ceppung ro bolae wi na manre ku ritempu. Subhanallah, itu yang melakukan itu kan non-Islam. Tanya selleng pego ero, mana jadi loki macue. Ah, inilah Bapak dan Ibu. Itu membentuk karakter anak-anak kita. Jadi harus itu anak-anak ipabbiasai. Aja lalo tansana. Jadi anak-anakku semuanya saya tanya, siapa yang biasa minum berdiri? Weh, boleh. Anu. Minum berdiri. Siapa yang dilihat minum berdiri? Hah? Ah, ini, Bu. Jadi, yang makan berdiri siapa? Biasa yang makan berdiri siapa? Wah, depan baru mau ganti. Iya, ini Ibu toh. Jadi itu anak-anak kita harus membiasakan itu. Jadi harus nama kere wa adabahu, pagguruangngi anak-anakta ampe madecengnge, ampe madecengnge. Yako makkada-kadaki iye, idi anutta. Pekuje carana na tomatoanna, napi makkada Nabitta, takhayyaru min nutafikum fa innal irqa dassasun. Iyaro nasengnge Nabitta fa innal irqa dassasun, iya we larengnge mappabbati. Ko ambo'na mappakkuro, indo'na mappakkuro, mappakkuro toto ana'na, nasaba memang. Iya. Apa pekko carana? De nengka napakalebbi lakkainna. Burane de nengka napakalebbi benena. Omana, hei, jokkano je iko anummu aro. Lakkai bene makkuto, bapana, asa je usuro ko jokka, jokkano anu nama, mega toha. Jadi ro nanana semua iya emma, kuti makkeda iyo iko anummu. Jadi ro nanai, anu balemba to. Pasti nabalemba hadir saja. Ah, ini terutama, itu hadirin yang juga yang mendurhakai orang tua kita, banyak anak-anak sekarang. Coba lihat hadirin saja mana, bangsana ro HP we ro, mega to nana madoraka ko tomatoanna gara-gara HP. Mage, ya ko magenni itu, Bu, ko magenni itu, namu ikebbi, namu igorai, hai, jokkani manre na. Biasa tappa newa ada tomatoanna na de na sesuai dengan jawaban. Itu hadirin saja, Pak. Jadi, narimakkuannanaro, ini anak-anak kita, kita bentuk karakternya dengan akhlaknya yang bagus. Kenapa? Hanya itu dari orang tua saja dengan, apa, guru, gitu. Tapi guru yang pertama adalah orang tua. Contoh hadirin sejamaah, ya kui biasa nanae, engka silokku ceddi, iya, na loi mitai ajajingenna iyaro pembiasaanna lokka ko anakna, de'pa najaji anakna. Asal makkeda Nabitta, binalah, didiklah anaknya sebelum lahir. Mattampu benena, aga tuli nabacangengngi babuana benena, akorang ti nabacangengngi. Jaji si memang anakna, nacca benena nakkelong-elong kasida. Aga bawang, surah-surah pendek saja selalu baca. Baca kalau apa, mengayuh itu anak-anak. Pura tojang anakna, surah-surah pendek bawang. Jaji ro anakna, asal loi matinro, maloppo-loppo ni loni matinro. Aga bawang nabau? Makkeda, "Ma, ma, ma, mau sekali maka tidur, jamaki yang panjang, Ma, surah pendek saja, yang pendek-pendek saja." Jadi akorang mappakoro. Iya, sisenna maculei, makkadenna tuli mangaji mato. Bahkan kesilonna newa bangsana maccule, aga nabo, "Ai, tidak mau ka omong ku kamu tidak toko mengaji." Aro. Bahkan sekarang hadirin sidang jamaah menjadi qariah internasional. Itu pokoknya internasional. Bahkan sampai di nasional itu, internasional. Batena mengaji macca ri saya. Magi napabbiasai anakna. Ya tosi di makkekkuangnge nasaba itu elonna to rioloe, Bu, Pak. Ya ko nakkelongki itu, nakkelong to rioloe. Iyo, iyo, ko la baco, tuo ko ana, malampe sungemu, muallongi-longi, musikkireka barita madeceng. Agar na elonna bawang tomatoatta doa. Idi makkekko melo makkelongeng anakta e, pa itu anak muda itu maloloe makkelongeng anakna, la ilaha illallah, cintaku terbagi dua, desa ga. Jadi iyaro anakna maloppo na paccanringa, we, carana amma na mutoti bagi cinta. La ilaha illallah. Ini, Ibu, untuk membentuk karakter anak kita. Cobai pabbiasa anakta. Iyaro anakta ro usahakan, Ibu. Akko loki, Ibu, na. Akko Jumai loki pamaccai anakta, akko Jumai mattengngangngi makkatobba tauwe, bacai katukku surah Al-Baqarah, macawe mopa ku pole ko alif lam mim, napagurungki gurutta biasa pala Qurangnge makkeda, "Bismillahirrahmanirrahim." Idi makkunraie wedding, sebab magi bapakna jokka majjuma. Ku mattengngangngi makkatobba tauwe, alengngi aqua loppo, nappa tajappingngi ero makkeda, "Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim." Itu, Bu, Pak, ekka tellu tabacang nappa taseppung wae. Tapi nungengngi, insya Allah, ko kani pole majjuma matu. Insya Allah, akko natemma iyatu, macca itu nana. Macca itu nana. Makana kira ana magatosi bale kubettai. Iya tosi kubettai ketu cappana surah Ali Imran. Aga koro, makkeda tosi koro, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu isbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun." Iyanatu tabaca. Iye, insyaallah, iyatu ananata, ko betta iya, Pak, siaga ni anana, Bu, pammasena Puang Allah Taala. Saya didikan itu, alhamdulillah, sabar, iye, dan pintar. Engka anak koro cempa. Iye, makkuangnge wekka lima ni temme baca Quranna, nanappi kelas 3 SD. Wekka tellu na matemma Quran, asal wekka lima. Nanappi kelas 3 SD, batena itu, lengngona batena baca, iya tu dididikangngi, hadirin sidang jamaah. Jadi itu na boleh anak-anakta nawedding maga senang. Itu. Wa adabahu, ya. Yang kedua, hadirin sidang jamaah, pembiasaan adalah wa ayu allimahul kitabatu qiraah. Pagguruangngi mengaji, pagguruangngi baca Akorangnge nennia mengaji. Toh? Pagguruangngi, Bu. Makanya magi, itu makanja ko engka baca Quranna anak-anakta. Coba gare mitai, narapi akkali rampenga, Bu, Pak, anakna silessuretta Pak Syai, aro. Temmei SD, napatamai ku sanawiyah. Iya, Pak, guru ku MTS, tamat di MTS, napatamai ku Masjid Jami makkapala Akorang. Alhamdulillah, sekarang itu anaknya Pak Syai, toh? Anaknya Pak Syai, itu yang tua, yang pertama, sekarang dia hafiz Quran. Napala Akorangnge 30 esso. Anakna Pak Syai. Tegi moro massikola biasa, akko sanawiyah. Justru Bapak dan Ibu, uparengerangiki, engkai anak-anakta e, akko temmei matu ku SD, tapatama laloi ku pesantren. Patama lalo ku pesantren. Tapi engka to tu je tau de nasadar makkeda magai, akko macce anakna, napatiwi ku SMP, SMP magasanna berkelas E, makkeda magi, adi macce ro anakna ku ritiwi. Apa mega tu tau, ko cauni parakkai anakna, yarega de na gaga sikola lo tarima, napatiwini ku sanawiyah. Nasaba de to gaga lo tarima, jadi patiwi ku pesantren. Yarega bettami anakna napatti upload patama pesantrengnge, najallo anakna, nasahe. Loko i pesantrengnge ko, betta ladde ko, aro. Bettami nappa lo patama pesantrengnge. Bahkan engka tau, hadirin sidang jamaah, temme anakna ku SD, siassikolangngi anakna massappisa matoi. Iruntui anak, iruntui emma'na mabbalanca ko basae. Makkedai, manengka mabbalanca ladde ki sappiseng, engka pante-pante, engka sandala Jepang, engka passero, engka hanger. Nasenoreta sappiseng upanonnoku As'adiyah ku MTS massikola ku pesantrengnge, wedding ammani pappada anakna tauwe na, tappa nakkatenni mani hatimu naseng. Dena gacco bele-bele ko sappiseng. Magi nengka mupano anakmu pesantren, na deto na betta. Agaro. Betta wi nappa lo patama pesantren, idi guru mupanrasa. Ko belator masolang memang na mupatamangekki, de gato limpa bengkele mi bawang. Coba gare mita ku ranking anak-anakta tapatama ku pesantren. Wedding makessing apala'na, wedding napala maneng pelajaran, de gaga. Bettani nappa lo patang pesantren, upanra santri mekki. Cau bibbina anakna hadir saja. Jadi ini Bapak dan Ibu, kita gare makkekkuangnge keadaangnge. Saya pernah dengar itu, ada kabar saya pernah dengar itu, bahwa sekolah nanti yang negeri itu apa? Sekolah, yang penting sekolah umum, sekolah umum, bukan sekolah agama. Bahwa kalau ada apa? Kalau pendidikan nanti, pendidikan agama itu ditiadakan. Pendidikan agama, pernah saya dengar itu. Kalau itulah yang terjadi, bahwa semua nanti sekolah di negeri umpamanya atau di umum, semua pendidikan agama ditiadakan, hanya berakhlakul karimah anak. Pekko carana ro berakhlak anak-anak e, na dekko degaga agamana. Pekko carana. Jadi ini hadirin saya jamaah. Coba gare mita anak makkekkuangnge. HP makkasolang ladde. Ita gare, ko anak-anak SMP makkekkuangnge, Masya Allah. SMP engkana menung, engkana mattole, engkana maga. Iye. Insya Allah, akko tama-tama anakta ko pesantrengnge, Bu, Pak, insya Allah, apalagi ko mondo'i, de tasiladde suroangngi sempajanna. De tasiladde suroangngi sempajanna. Nasaba magi, iyanatu mancaji pertama, nasaba magi, modal yang paling bagus kita bawa ke apa, ke kubur nanti itu adalah sholat. Pekko carana yakko de to massempajang, aga melo yappebalingeng akko siko asanna akko kuburue narekko de nengka to massempajang. Yakko makkeda Mungkar Nakir, marabbuka. Bettuanna marabbuka, niga upammu? Iye, aga tawau ko de nengka tassempajang. Allahu Rabbi jawabanna. Iye, Puang Allah Taala buatku. Na pekko carana? Jadi, ko de nengka tassempajang, laoki maga, aga melo tabalingeng. Jadi ini, Bu, Pak, inaro makkeda, Pak Ketua tu makkeda, yang puji ya Ustaz, massempajang pettu-pettu ma, taroni, ko ka pettu ka to disambung. Daripada de siseng gaga, Pak Ketua to de tau, de siseng gaga, de nengka nassempajang. Na anakna pemeng de to nassempajang, aga ro, Bu, Pak. Utanaiwi nanae, engka anakku sikolaewe, Bu, ku Lompo, iya. Itu ananae tuli terlambat, tuli terlambat. Magi, pole ku tomatoanna. Kan bapakna tuli mantara iyaro, bapakna tuli mantara. Tuli de pajanna tuli terlambat. Jadi ubah bodanni makkadagena, "Kenapa ki terlambat?" "Anu, Pung, terlambat ki bangun, Pung." "Tidak sholat subuh ki, Nak?" Kada, "Tidak, Pung." "Bapak dengan mama tidak salat?" "Iya, tidak, Pung." Kada mate. De nagacca. Indo e ambo e sibawa ambo de nassempajang, jaji pekko carana, Nak. Lopi moto tomatoanna noto, "Jam berapa baru bangun Bapak, Nak?" "Jam 7, Pung." Masya Allah. Nappi nantara anak-anak. Nah, jam 7.15 harus masuk anak-anak di sekolah. Jadi meresa memang. Degaga. Jadi ini Bapak dan Ibu, ini tu napole tomatoae, ini napole. Jadi narumakkuannanaro, papparengngerang lao ri idi maneng sininna tomatoae, iyaro de ega tomatoana hadere, tapodangngi Ibu, Pak, makkeda memang itu, kai generasitta, Bu, Pak. Generasitta maneng iye anak-anakta e. Insya Allah, tidak ada yang bisa nanti menggantikan kita kalau bukan dia. Bangsana imangnge agaewe, Bu, Pak. Contoh naro naberang alena tomatoatta Bapak Korwil, makkeda, wedding amani ipabbiasai anak-anake bang aga. Anak-anakku semuanya, saya mau tanya di sini. Siapa yang hafal itu lafal azan? Siapa? Betul? Sini. Lafal azan. Jadi, Ibu, Pak, iyaro ananatta wedding isuro jokka akko masiji e, maggurbang. Apa? Iyatu bangnge pangolli itu. Iya. Itu yang membiasakan anak-anak kita. Iya. Kita hafal lafal azan. Pertama, berapa kali? Dua kali. Apa lagi? Asyhadu an la ilaha illallah. Berapa kali? Dua kali. Apa lagi? Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Berapa kali? Dua kali. Dua kali. Apa lagi? Hayya 'alas shalah. Berapa kali? Dua kali. Dua kali. Hayya 'alal falah. Berapa kali? Dua kali. Kalau terakhir? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah. Dua kali. Dua kali. Kalau sholat subuh, kita azan di subuh? Kita tambah apa itu? As-salatu khairum minan naum. Ya. Jadi anak-anak kita ini perlu nanti dikasih hadiah. Insya Allah perlu dikasih hadiah. Kenapa? Karena dia menghafal lafal azan. Ya. Ini hadiah kita. Jadi, siapa namanya? Ahmad Ramadhani. Ahmad Ramadhani. Mulai Ramadan itu terjadi. Ahmad Ramadhani. Jadi insya Allah, Nak, akan dikasih nanti hadiah toh. Ya. Karena ini kita mau akhiri ceramah kita dengan memberikan pertanyaan anak kita, memberikan pertanyaan anak kita. Jadi ini peserta yang pertama ini, peserta yang pertama ini, dia menghafal lafal azan. Jadi tolong anak-anak, aku bagi, kalau kita azan jangan sebaliknya. Aja ni pasibalikeng, pekko carana. Kalau kita azan itu, Nak, yang pertama pendek, yang keduanya panjang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Toh? Nanti keduanya panjang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, itu bagus. Ya, begitu. Aja terus ini masih mondri lo, napi mondri-mondri. Begitu. Jadi ini, jadi nah, ini peserta pertama. Peserta yang kedua, peserta yang kedua, siapa yang tahu, kasih naik tangan baru ke sini. Siapa yang hafal surah Al-Fil? Ini. Al-Fil. Ya, sini. Ini kecil orangnya tapi menghafal surah Al-Fil. Sini dulu. Ya. Apa itu surah Al-Fil? Baca dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala alaihim tairan ababil. Tarmihim bihijaratin min sijjil. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Ya, tepuk tangan. Apa? Kecil orangnya tapi dia hafal surah Al-Fil. Jadi, lo mani bawang ipagguru mattajawid, sebab makessing ni bacana, tapi dia sudah hafal surah Al-Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tairan ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfim ma'kul. Yang terakhir, ya, terakhir, peserta terakhir. Ya, peserta terakhir. Siapa selalu sholat, apa, siapa yang selalu melaksanakan sholat lima waktu? Siapa? Sholat lima waktu. Ya. Ini. Sini dulu, Nak. Sini. Yang pada laki-laki. Ini, ini. Kita di samping, Pak. Samping. Di samping. Ini, ini, itu ya. Ya, ini, ini. Tapi kan ini rumah ini. Ya, Pak. Ya. Ini, Nak. Biasa kita laksanakan sholat lima waktu. Biasa? Ya. Coba hafal tahiyat dulu. Tahiyat. Bismillahirrahmanirrahim. Tidak hafal. Tidak hafal. Tidak. Tidak hafal nih. Iya. Ya. Hampir dapat hadiah. Hampir, ya, dapat hadiah. Kalau kita hafal tahiyat. Nah, coba. Bismillahirrahmanirrahim. At-tahiyyatul mubarakatuh. Mubarakatuh shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaika ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama shallaita ala sayyidina, kama shallaita. Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Ibrahim, Ibrahim. Wa barik ala sayyidina, wa barik. Wa barik ala, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Fil alamin innaka hamidum majid. Siapa yang mendengar itu? Sudah betul? Sudah? Sudah? Ya, sudah betul. 90%. Ya, belum cukup 100. Ya. Tapi sudah dapat hadiah. Jadi kita tetap, tetap. Ya, karena keberaniannya kasih naik tangan, baru naik di sini. Kecil orangnya tapi dapat hadiah, insya Allah. Jadi ini anak kita yang keempat, sebenarnya ini berprestasi bagi pendidikan agama. Justru itulah barakka'na pendidikan agama yang selalu ditransfer oleh dari guru kita, guru pendidikan agama. Insya Allah, ini saya mau kasih hadiah. Ya. Iya. Silakan duduk, silakan duduk. Jadi anak-anakku semuanya yang di belakang ini yang berdiri, yang tidak dapat hadiah, sudah dilihat? Sudah? Tolong nak, Nanda. Coba lihat itu. Ini yang menghafal surah pendek, yang menghafal tahiyat, yang menghafal apa, lafal azan. Wih, bagaimana? Dia dapat hadiah. Baru di mana? Baru di dunia sudah mendapat hadiah. Apalagi nanti di akhirat, insya Allah. Jadi ibu-ibu dan bapak-bapak, inilah yang saya sempat sampaikan kepada bapak dan ibu serta anak-anak kita semuanya. Kita melihat prestasinya anak-anak kita, tinggal mau dikembangkan. Kenapa? Saya sengaja tadi memberikan pertanyaan surah Al-Fil, langsung tinggi surah Al-Fil. Kenapa dia hafal? Kenapa? Memang karena dia sudah hafal. Mungkin di rumahnya dia hafal, apalagi selalu dibaca di sekolah. Jadi inilah hasilnya anak-anak kita. Jangan kita pandang bahwa di SD itu tidak ada yang pintar mengaji. Pasti ada juga di situ. Jangan kita pandang, jangan kita lihat bahwa di SD tidak ada yang bisa lomba azan, pasti ada di situ, pasti ada. Kenapa? Karena sudah ada yang menghafal. Tinggal binaannya anak-anak kita yang ada di sini. Kenapa? Karena sudah ada yang berprestasi di sekolah kita ini. Luar biasa, luar biasa anak-anak kita. Jadi ibu-ibu yang hadir tentu semuanya melihat prestasi anak-anak kita, Pak, bidang agama itu. Bapak dan Ibu, mudah-mudahan engka barakka'na lao ri idi maneng. Sininna idi engkae marengkalinga, memang engkae manenna tudang, insya Allah kita saja membina anak-anak kita. Kalau kita mau memberikan apa, membina akhlak dan mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, de nagaga co'i narekko sempajangnge ipabbiasangengngi anak-anak. Nasaba magai, iyanaritu aga naseng Nabitta makkedae, de gaga mana kaminang makanja mutarongengngi ko tomatoae anakmu nappa mate, sangadinna adabin hasanin, adabin hasanin, ampe madecengnge. Taniaga idi menre asetta, ako makkeda tauwe passempajang ladde anakna yanu. Tania megi idi menre ko makkeda anakna yang puasa ladde. Jadi, kalau bidang agama, hadirin sidang jamaah, pendidikan agama, bahasanya ro, didiklah anaknya mulai dari kelas 1 SD sampai selanjutnya. Jadi, Bapak dan Ibu, mari kita baca doa. Oh, iya, maka baca doa. Iya. Bapak dan Ibu, mari kita akhiri ini dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin, wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.